الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فتاة، لكن ليست كغيرها من الفتيات. Цхьа йоӀ ю, амма кхечарах тера яц-кх иза. يا ليتها ابنتي. إي والله. Сан йоӀ яларх и, я АллахӀ. أسأل الله أن يصلح لنا ذرياتنا. АллахӀ Деле вай тӀаьхье нисъяр доьху-кх ас. هذه الأم تقول عن ابنتها. Оцу йоӀах лаьцна дуьйцу цуьнан нано. تقول: بنتي عمرها 17 سنة فقط. Шен йоӀе 17 шо бен дац, боху цо. تقول: يعني لا زالت صغيرة في السن. Жима ю-кх иза. تقول عنها: لكن كلما جن الليل في الصيف أو في الشتاء تقوم وتصلي. Амма хӀора буьйсанна хьала а гӀуьттуш уьйкъа ламазаш до-кх цо. تقوم كل ليلة، صيفا أو شتاء، طال الليل أم قصر الليل. Цхьа а буьйса ца йохуьйту-кх цо, Ӏад ялахь а, бӀаьсте ялахь а, шийла ялахь а, я йовха ялахь а, буьйса йоца ялахь а, я еха ялахь а. تقول: عمرها 17 سنة. الأم متعجبة من ابنتها. 17 шо бен дан а дац оцу йоӀан, цецъюьйлу нана шен йоӀах. تقول الأم: أبكي إذا سمعت خرير الماء على إثر وضوئها. Цо ламаз оьцу массо а хезна, йоьлху-кх ша, бохуш дуьйцу цуьнан нано. تقول: لم أفقد هذا الصوت ولا ليلة. ХӀора буьйсанна хаза а хезна-кх цунна цо и оьцуш. تقول ابنتي: تختم القرآن في الشهر مرتين في صلاة الليل. Шен йоӀа баттахь шозза дешна йолу дерриг Къуръан уьйкъашна хьала а гӀуьттуш. يعني كل 15 يوما تختم فيها القرآن، يعني كل يوم جزئين. ХӀора 15 дийнахь дерриг Къуръан дешна йолу иза, цхьана дийнахь ши жуз деша деза-кх цунна. تقول: هذه ابنتي وعمرها 17 سنة، أسأل الله أن يثبتها. Иштта йоӀ ю-кх шен, бохуш дуьйцу цо, 17 шо бен цунна дан а доццушехь. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Дика Ӏамал йинарг, боьрша стаг и велахь а, я зуда елахь а. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Дика Ӏамал йинарг, боьрша стаг и велахь а, я зуда стаг и елахь а, ша муъма а волуш, и денвийр ма ву оха хазачу дахарца, боху АллахӀо. نعم، هذه الحياة الطيبة. И ду-кх шуна и хаза дахар. لمن؟ Хьайна кечйина ду хаьий шуна и? لمن عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Дика Ӏамалш йина волчу стагана а, зудчунна а ду-кх. وانظروا إلى حال كثير من الفتيات اليوم. Хьовсийша тахана лоручу хьолане дукхах долу зудабераший. للأسف، ليلها، ما نقول قيام الليل، حتى صلاة العشاء ربما لا تصليها. Вайна и хьахош ца дезахь а, уьйкъа ламазаш-м вай дуьйцур дацара, пхьуьйра ламазаш а ца до-кх цара. إذا تذكرتها صلتها وإلا فلا. Дагадеъча цхьаболчара дан а мега, амма дага ца дагӀахь иза а дуьтур ду-кх цара. تسهر على أي شيء؟ أفلام، مسلسلات، أغاني، طرب. Буьйса мел ю, сема ма Ӏа уьш, хӀун деш Ӏа хаьий шуна, сериалашка хьоьжуш Ӏа-кх, эшаршка ладоьгӀуш Ӏа-кх, киношка, концерташка хьоьжуш Ӏа-кх. للأسف، بل سمعنا عن فتيات والعياذ بالله بعد منتصف الليل خارجات من بيوتهن. Вайна и хьахош ца дезахь а, ма дукха хезна-кх вайна буьйсанна 12 даьллачул тӀаьхьа а чуьра арадуьйлуш долу зудабераш дуьйцуш. وبعضهن تسهر في المقاهي وتدخن الشيشة. Цхьадолу зудабераш кафеш чохь буьйсанаш йохуш Ӏа-кх, сигаьркаш уьйзуш. غريب أمرهن. Ма тамашийна ду церан хьал. كل هذا مجاهرة. Къайла ца кхоьхьуш, массарна гуш леладо-кх цара и хӀумаш. كل هذا عناد لله عز وجل. АллахӀана дуьхьал хӀунда бойла теша уьш сел чӀогӀа? كل هذا استكبار على أمر الله وشرعه. АллахӀан шарӀа тӀехь сел чӀогӀа кураллаш хӀунда йо те цара? كل هذا استهانة بالذنوب والمعاصي. ХӀунда ца беша те уьш шаьш деш долу къиношах а, шаьш Ӏеса леларх а? وتحسبونه هينا، وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Шуна хета и атта, амма АллахӀан гергахь доккха къа ду шуна и. تظنون أن الأمر هين؟ لا والله، هو عندكم هين، لكن عند الله عز وجل عظيم. Атта хета шуна и дерриг, АллахӀа чӀагӀо ма йо ас, иштта ма дац и. Шуна хета и атта, амма АллахӀан гергахь даккхий къинош ду шуна уьш. وأي امرأة وفتاة تلك وشابة صغيرة بل مراهقة التي لا تمضي عليها ليلة، ليس عليها العذر الشرعي طبعا، إلا وتقوم وتصلي في الليل. Ойла ейша, ма ийман долуш хила еза и йоӀ а, бехказлоца бен, цхьаллиг цхьа буьйса ца йоличул уьйкъа шина гӀаьттина тахӀажжуд ламаз диний бен. وأمها تدمع عيناها لما تسمع خرير الماء وهي قائمة في جوف الليل الآخر. Ша ламаз оьцу массаза хеза, шен ненан бӀаьргара хиш оьхушехь буьйса уьккхийна ламаз тӀехь лаьтта-кх иза. والرب قد نزل إلى السماء الدنيا، هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له، هل من داع فأستجيب له. Доьхучунна дала, гечдар доьхуш волчунна гечдан, шега кхойкхучунна жоп дала АллахӀ Дела уггар лахара стигланашка вахьа вуршучу юкъанна. وهي قائمة تصلي وتبكي في الليل. Оцу юкъанна ламаз тӀехь лаьтташ ю-кх и йоӀ, бӀаьран хиш Ӏенош. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم.